Yang dicari, yang hebat kalau bisa kena mata. Itu namanya beke. Karena Kraeng Anton sekarang terlibat di dalam keluarga Manggarai, saya panggil La Anton Simbolon, Wajo. Silakan. Oke, silakan. Hei, boleh, boleh. Gaya itu, betul. Ya. Ternyata tenaga dalamnya. Belum, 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 belum. Siap. Belum siap, belum, belum siap, belum siap. Belum siap, belum siap. Salah, itu tidak jantan. Dia belum siap. Belum, belum, belum. Harus ulang, ulang. Dia siaga baru dipukul. Dia siaga dulu baru pukul. Ya, nah, neka uling bae kau. Ulang. Ya, harus ulang. Oke, karena harus belum juga siap. Tolong fotografer atau apa segala siapkan. Ini kita sudah nobat Kraeng Anton satu tadi, ini ke Kraeng Lae Anton. Iya. Baca te. Ya, oke, tangge. Pak Anton harus lihat dia ketika siaga untuk menangkis, baru Kraeng pukul. Kalau tidak kami denda nanti. Cek, dikasih dia punya punggung itu. Hajar, Pak. Hajar punggung. Hei. Ya, itu tidak kena. Karena mereka tahu cara. Cala kampung. Iya. Cala mamur. Hei. Ai, lalong kadore nara labok. Ya, tidak. Tanya meti tuka terang ngono ya tanya meti go, bokong ngene kilo ya inggos, bokong ngene loa ya. Do, donggas. Oi, lalong kadore nara labok. Lako kaku cupu gula cuma jala ko molas tuar te molas tua ga sura tulang. Lako kaku leso goles cuma jala ko molas koe te molas koe ga. Oi, nara reme koe. Lako kaku mane tana cuma jala ko anak SMA tana anak SMA ga. De, nara. Comaram dalu warsas daku ijazah ta nara. Tar kali ga. Woi, lalong kadore nara labok. Tiba larik de, Kraeng Ferry. Tiba larik. Tiba larik. Karena sudah jadi orang Manggarai, Pak Anton langsung ke sana duduk. Silakan, Pak. Om Willy, Pak Anton duduk dekat Opa sana. Makanya orang Manggarai jago dangdut. Pas nadan ko. Cocoton ko. Kolong. Ayo le. Gau ya no. Atam gau go, morem gau go, beta kole kaku ge. Aya nolone matampuim gaya nua. Ae, asamaku ge wetaya, atau ekta, oe naraga, ai narantan cerai, arona kawing gaku ge. Alalalala. Setiap pemain caci harus bisa bernyanyi. Di dalam situ ada sindiran, ya, ada segala. Sama-sama melihat selak di mana kelemahan. Kenapa matanya ditutup sampai atas? Supaya ujung cemeti tidak kena di mata. Ya. Hei! Oke, ini pria hebat yang masih gadis, segera nanti catat namanya ya. Bagian utara sekarang.